איך ווייל איך וואטש זיין טאכטער און יא. גערעכט. איז אזוי, אונז האלט מיר דא, אונז האלט מיר דא ביי די turning point נישט נאר פון גאנץ ספר שמואל, פון די גאנצע history פון כלל ישראל. איז אונטער אונז איז דא די מעשה פון שמואל'ס, basically די די פרק דא איז ענדיגט די תקופת השופטים. אונז האבן געשמועסט תקופת השופטים איז די ערשטע 300 און עפעס יאר פון נאך די אידן זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל. יעצט, ס'איז געווען אלע שופטים ביז עלי, דארט האט אונזער ספר זיך אנגעהויבן, עלי דער כהן גדול, דער שופט, זיינע קינדער טויגן נישט, און עלי, נאך עלי גייט שמואל, יעצט שמואל איז א נביא, און שמואל איז מורא'דיג גרויס, גאנץ כלל ישראל ווייסט אז דבר השם, שמואל אלעס וואס ער זאגט איז לא יפול מדבריו ארצה, מ'האט געזען אין די לעצטע פרק אין פרק ז' אז שמואל האט גענומען כלל ישראל אין מלחמה, כלל ישראל האט תשובה געטון, כלל ישראל האט אפגעלאזט עבודה זרה, כלל ישראל דורך זייער תשובה האט זוכה געווען צו געווינען א מלחמה קעגן די פלישתים, כלל ישראל קומט full circle ווי זיי זענען געווען פאר, basically נאך נאך עלי'ס leadership אדער די lack thereof, אין סוף תקופת השופטים, סוף תקופת עלי, וואס דאס חפני און פנחס מיט אלע corruption וואס איז געווען דארט, און זענען געקומען full circle דורכאויס די 20 יאר דערווייל פון שמואל'ס leadership, וואס דארט האבן זיי אפגעלאזט אלע עבודה זרות, און זיי האבן און זיי האבן זוכה געווען צו געווינען א מלחמה, שמואל האט געדאווענט, די אייבערשטער האט געענטפערט, ס'איז געווען א מורא'דיגע תקופה. נישט נאר דעם, די גאנצע תקופה פון שמואל איז נישט געווען, די גוים האבן נישט געמאכט קיין problems, פיין. לאמיר אנהייבן פרק ז', פסוק, ער איז נאכנישט אוועק, זעסט, ס'איז נאך אסאך פאר ער איז אוועק. אה, איז לאמיר זען וואס גייט דא געשען, ווייל ווייל דאס איז א גרויסע פראבלעם, לאמיר זען, לאמיר אנהייבן פרק ז' פסוק ט ו, וישפוט שמואל את ישראל כל ימי חייו, והלך מדי שנה בשנה, וסבב בית אל והגלגל והמצפה, שמואל האט צוריק געברענגט גאנץ כלל ישראל, און meaning אז אלע שופטים וואס זענען געווען ביז דעמאלטס, דאס איז מורא'דיג וויכטיג דא צו פארשטיין, ס'קען זיין נוגע אויף ווייטער אויך, וועגן שמואל'ס, די חידוש פון שמואל'ס leadership, שמואל איז נישט געבליבן אויף איין פלאץ, עלי איז געבליבן א גאנץ לעבן אין די משכן, שמשון נעם אים אלס א שופט, שמשון איז געווען א technical שופט וואס האט care גענומען פון די כלל ישראל אין די געגנט פון עזה און פלישתים, יא דארט דארט בעיקר איז איז שמשון געווען אקטיוו, יא געקומען פון בית שמש אראפ אונז האבן יעצט געזען ווי נאנט בית שמש און עזה איז אז די ארון איז געפארן פון יא איז דארט שמשון איז געווען אקטיוו מיט די פלישתים, יא תמות נפשי עם פלישתים אפילו געשטארבן מיט די פלישתים אויך, און עס נעמען any any שופט איז געווען איז געווען אין זיין פלאץ, דבורה איז געווען דארט אין נפתלי אין קדש נפתלי איך ווייס ווי אויבן, יעדער איינער איז געווען א ארטיגע שופט וואס האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, און אזוי האבן זיי אזוי האבן זיי דאס איז געווען זייער leadership, שמואל איז נישט געווען אזוי, שמואל איז ארום געגאנגען גאנץ כלל ישראל, ער האט גענומען אחריות אויף כלל ישראל, ס'איז נישט געווען ער איז נישט געווען א specific שבט פאר א געוויסע פלאץ, ער האט אויפגעשטעלט centers, מ'וועט זען נאכדעם אין צוויי פרקים ארום אז ער האט געהאט ישיבות ווי ער האט מחנך געווען נביאים, נישט דא נישט דא אזא זאך ביז שמואל, נישט דא קיין זכר דערפון. נישט ביי שמואל זעהט מען עס, נאכדעם זעהט מען עס שוין ביי אנדערע נביאים אויך, מען זעהט עס ביי אליהו ביי אלישע, אז ס'איז געווען schools פון בני הנביאים, בני הנביאים מיינט תלמידים פון די נביאים, און דאס שמואל האט דאס לכאורה מחדש געווען, שמואל האט נישט נאר אין יענע צייטן, וואס שטייט פאר שמואל? אז אין חזון נפרץ, ס'איז נישטא קיין נבואה פאר שמואל, איז נישטא קיין נבואה פאר שמואל, נישטא נישטא גארנישט, יעצט ווען שמואל קומט אן איז שמואל נישט נאר איז דא נבואה, שמואל איז מחדש נבואה, שמואל איז מחנך נייע יונגע נביאים זאלן אנהייבן קענען זען נבואה, שמואל גייט צו און ער שופט את ישראל אין יעדע פלאץ, שמואל איז מאחד כלל ישראל, און שמואל איז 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 שטעלט אוועק שטעלט אוועק leadership און שטעלט אוועק נבואה, איז נישט איז נישט א ארטיגע איז נישט מקומי, דאס איז איינע פון די גרויסע חידושים פון שמואל. און דאס איז וישפט שמואל את ישראל כל ימי חייו, והלך מדי שנה בשנה וסבב בית אל והגלגל והמצפה, ושפט את ישראל את כל מקומות האלה, דארט זענען געווען די centers ווי שמואל האט דארט שופט געווען כלל ישראל, און יעדער איינער האט געוואוסט אז זיי קענען דארט קומען צו שמואל, ותשובתו און ער פלעגט צוריק גיין, ער פלעגט זיין זיין home base איז געווען אין הרמתה אין רמה, כי שם ביתו ושם שפט את ישראל ויבן שם מזבח לה'. ויהי כאשר זקן שמואל, וישם את בניו שופטים לישראל. שמואל האט געשטעלט זיינע קינדער זאלן זיין שופטים. יעצט שופטים לכאורה מיינט נישט אווער שופטים, ס'מיינט שופטים, זיי ווי שופטים שופטים טוען דאך בכל שעריך. ער האט זיי געשטעלט אלס מנהיגים. ויהי שם, ויהי שם בנו הבכור יואל, ושם משנהו אביה, דאס זענען די נעמען פון די צוויי זינען פון שמואל, שופטים בבאר שבע, ולא הלכו בניו בדרכיו. ויטו אחרי הבצע ויקחו שוחד ויטו משפט. און שמואל'ס קינדער זענען נישט נאכגעגאנגען זיי, זייער טאטע איז ארום געגאנגען, איז דא ווי איז דא דא א contrast אין צוויי נקודות בעצם, איז די עיקר, איך מיין אזוי, די עיקר contrast ווען מען ליינט די צוויי זאכן צוזאמען, איז די contrast פון דעם אז זיי שופטים בבאר שבע, און שמואל איז שופט את כל המקומות האלה. so דאס איז איין נקודה וואס דא דא א contrast. שמואל גייט, ער טוט, ער מאכט, ער רוהט נישט, ער האט נישט קיין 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 רבי'ס הויף, יעצט ער האט שם ביתו, ער האט א home plate, אבער ער איז נישט דארט אייביג, יא ער איז אנגעקומען דארט, איז מען זאגן ער איז געגאנגען קיין גלגל, ער איז געגאנגען קיין מצפה. ער גייט ארום, זיינע קינדער זיצן אין באר שבע, אבער די עיקר פראבלעם איז אז זיינע קינדער נעמען שוחד, זיינע קינדער זענען געווארן corrupt. יעצט, יעצט דאס איז בעצם נאך א contrast צו שמואל, ווייל שמואל פארגעט ווען ער גיבט מוסר פאר כלל ישראל, איך מיין ס'איז פרק ט' אדער י', זאגט ער דארט, וועמענס געלט האב איך גענומען אמאל? את חמור מי לקחתי, אזוי ווי משה רבינו, ער paraphrase ט משה רבינו, וועמענס דאס איז חמור מי לקחתי, וואס האב איך, איינער זאל מיך קומען יעצט זאגן וועם האב איך גענומען, שמואל, מען וועט דאס זען ביי שאול אויך, שאול וויל אים געבן געלט, שאול האט א פראבלעם ווען ער גייט באלד קומען אין די נעקסטע פרק, ער גייט זוכן זיינע זאכן, איז ער פארשטייט אז מען קומט צו א נביא דארף מען אים געבן עפעס געלט, א פדיון, שמואל זאגט כ'נעם נישט קיין געלט, כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט, שמואל נעמט נישט קיין געלט פון קיינעם. אבער זיינע קינדער, זיינע קינדער זענען לא הלכו בניו בדרכיו, די קינדער זענען נישט נאכגעגאנגען זיינע וועג, איז דו קענסט נישט נישט טראכטן פון עלי הכהן דא, טראכטן אז שמואל איז דא געקומען בעצם, ער קומט פון די זעלבע פלאץ, און מין באקומט, ס'איז דא דא א פראבלעם, די פראבלעם איז, די טאטע איז גוט מיינט גארנישט וועגן די קינדער, יא דאס איז א גרויסע פראבלעם, די logical זאך וואס מען דארף ארויסנעמען דערפון איז צו ווערן מורא'דיג מורא'דיג anti monarchy פון דעם. יא, טראכט אריין. monarchy בעצם institute א סיסטעם ווי די קינדער גייען איבערנעמען די טאטע. יא, דאס איז לכאורה, איז ווען דו זעסט עלי'ס קינדער גייען נישט ווי אים, שמואל'ס קינדער גייען נישט ווי אים, וואס איז די עצה? די עצה איז מען דארף א נייע שופט יעדע תקופה. מ'קען נישט, מ'קען נישט, יא? וואס איז כלל ישראל'ס, וואס איז כלל ישראל'ס מסקנא? ס'איז מבהיל על הרעיון. ויתקבצו כל זקני ישראל ויבואו אל שמואל הרמתה, זענען געקומען קיין שמואל, כל זקני ישראל, ויאמרו אליו הנה, אתה זקנת, דו ביסט אלט געווארן, ובניך לא הלכו בדרכיך אתה, ובדרכיך, דיינע זוהנען זענען נישט געגאנגען דיין וועגן, עתה שימה לנו מלך לשפטנו ככל הגוים, מאך אונז א קעניג, אונז וויל מיר א קעניג. פארוואס? פיין, לאמיר דאס לאזן דארט. וירע הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנו לנו מלך לשפטנו. וועלכע part האט געבאדערט פאר שמואל? וועלכע part? יא, נישט דאס זאגט דער נביא אבער. כאשר אמרו תנו לנו מלך לשפטנו. דאס האט געבאדערט פאר שמואל. ויתפלל שמואל אל ה' און שמואל האט געדאווענט, וואס טוט א איד ווען ער ווייסט נישט וואס צו טון? ער דאווענט. איז וואס טוט א נביא ווען ער וויל וויסן וואס די אייבערשטער טוט? אונז האבן שוין געשמועסט אז א נביא'ס תפילה איז זייער אנדערש ווי א נארמאלע מענטש'ס תפילה, ווייל א נביא'ס תפילה איז א conversation. אונז האבן א one way conversation, א נביא'ס תפילה איז א two way conversation. so ווען שמואל דאווענט מיינט נישט נאר ער דאווענט, ס'ער דאווענט און ער ווארט צו הערן וואס די אייבערשטער גייט אים ענטפערן. די Christians זאגן I want to pray on this, יא? זענען בעצם ס'איז א ריכטיגע בליק, אידן דארפן אויך אזוי טראכטן, האסט א גרויסע, האסט עפעס א dilemma, you have to pray on it, you have to pray on it, יעצט אסאך מאל הערט מען נישט די תירוץ צוריק, אבער בעצם ס'איז א ריכטיגע בליק, איז שמואל האט דא, איז שמואל דאווענט, יעצט וואס באדערט פאר שמואל? דאס איז א גוטע קשיא, יעצט לאמיר לערנען וואס דא גייט פאר און נאכדעם וועט מען צוריק גיין און מיר דארפן איבערלערנען די גאנצע פרק נאכאמאל. ויאמר ה' אל שמואל, שמע בקול העם, לקול אשר יאמרו אליך, הער וואס זיי האבן דיר געזאגט, פארוואס? כי לא אותך מאסו, כי אותי מאסו במלוך עליהם. נישט דיך האבן זיי מואס געווען, נישט דיך באדערט, דו ביסט נישט דער נושא דא, איך בין דער נושא. ערשטנס יעצט ווייס איך וואס באדערט שמואל. יא, דא באדערט שמואל אז ס'איז א מואס געווען אין אים, אזוי זאגט אים די אייבערשטער. יא, לכאורה. יא, מען זאגט אים קלאר, נאכן ליל סדר אז קינדער גייען נישט דיינע וועגן, okay, יש לעיין אויב דאס איז וואס באדערט פאר שמואל, קען זיין, איך ווייס נישט. ס'קען זיין, איך בין נישט זיכער אז דאס באדערט פאר שמואל. סתם א כבוד זאך באדערט אים? זעט מיר נישט אויס. נאר וואס? פיין, אבער ס'איז נישט אמת, ווייל די אייבערשטער זאגט אים אז די, פשטות, יא, די אייבערשטער זאגט אז נישט דו ביסט די פראבלעם, איך בין די פראבלעם דא, איך בין זייער פראבלעם, איז לכאורה שמואל איז אנגעקומען דארט מיט א געוויסע ווייטאג עס איז געווען זיין פראבלעם. ככל המעשים אשר עשו זאגט די אייבערשטער פאר שמואל דו ביסט דא ניי אין די ביזנעס, זאלסטו וויסן אזוי, ככל המעשים אשר עשו מיום עלותי את מצרים עד היום הזה, זאלסטו וויסן אזוי זענען זיי, ויעזבוני, ויעבדו אלהים אחרים, כן הם עושים גם לך. די אייבערשטער זאגט פאר שמואל, welcome. דאס טוען זיי צו מיך, אזוי פיל איך. דו פילסט אז זיי האבן דיך betrayed? דו פילסט, און מ'גייט באלד דן זיין וואס שמואל פילט דא, אבער דו פילסט די betrayal, אזוי פיל איך. ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א ריזיגע זאך בעצם, טראכסט אריין, די אייבערשטער נעמט אריין שמואל בעצם אין די אין די פלאץ, יא, קוק אלעס וואס איך טו, איך טו אזוי ווי אבער זיי, דו אויך, די אייבערשטער recognize וואס שמואל טוט פאר כלל ישראל, ס'איז א נחמה, ס'איז א נחמה אז די אייב, שמואל קומט דאך דא אן מיט א ווייטאג, אז אותי מאסו לכאורה, און די אייבערשטער זאגט אים, די feeling וואס דו פילסט דאס פיל איך א גאנצן טאג. ועתה שמע בקולם, עס האט נישט צו טון אבער מיט למעשה, שמע בקולם, אך כי הועד תעיד בהם, זאל זיי אנזאגן, והגדת למשפט המלך אשר ימלך עליהם, זאל זיי זאגן וואס איז דער מלך וואס זיי ווילן, you should know, be careful what you wish for, be careful what you wish for. בעצם אונז קען מען, אונז קען מען זיך דא אפשטעלן פאר יעצט. און נאכדעם שמואל גייט זאגן וואס דער קעניג, שמואל גייט paint ן זייער זייער א bleak picture פון וואס דער קעניג איז. יעצט, דא דא א גרויסע פראבלעם. פראבלעם איז, אז אין פרשת שופטים זאגט די תורה אזוי. לאמיר לערנען צוזאמען פרשת שופטים. פרשת שופטים שטייט אז מ'איז קומען קיין ארץ ישראל, שטייט אזוי. איין מינוט, איין מינוט, כי אתה בא אל הארץ. כי תבוא אל הארץ השם אלהיך נותן לך וירשת וישבת בה. עס קומען קיין ארץ ישראל, ואמרת און די זאגן אשימה עלי מלך ככל הגוים, איך וויל א קעניג ככל הגוים, הער די ווערטער, אשר סביבותי, אלע גוים זענען ארום מיך וואס זיי האבן קעניגן, איך וויל אויכעט. שום תשים עליך מלך, מאך א מלך, אשר יבחר השם אלהיך בו, אזא מלך וואס די אייבערשטער גייט choose ן, קען זיין דא דא א contrast אין וואס די מלך ככל הגוים, מלך אשר יבחר השם אלהיך בו, קען זיין. איך זאג דיך אבער מקרב אחיך תשים עליך מלך. פיין. איז די פראבלעם דא איז אזוי, מצד אחד שטייט דא אין די תורה אז אז כלל ישראל זאל אוועק שטעלן א מלך. פאר שמואל און פאר די אייבערשטער bother ט וירא דבר מעין שמואל, און נישט נאר דעם, די אייבערשטער זאגט אויך אז די עצם בעטן א מלך איז א אקט פון מאיסה, אותי מאסו. איך פארשטיי נישט, האסט דאך זיי געזאגט צו מאכן א מלך. איז וואס הייסט אותי מאסו? ס'איז א מצוה, מען מוז מאכן א מלך, איך בין א רמב ם, ס'איז א מצוה, ווען איינער וויל תרי"ג מצוות איז צו מאכן א מלך. איז עס א מורא'דיגע שוועריקייט, אויב עס נישט נאר זיי האבן נישט געטון קיין עבירה, זיי האבן געטון א מצוה. איז די פראבלעם מוטשענען זיך חזל, און פון חזל ביז היינט איז דאס א גרויסע סוגיא, וואס וואס איז די פראבלעם דא? וואס האבן זיי, וואס איז די ideal, וואס איז די בדיעבד, וואס וואס איז געווען זייער עבירה, וואס קומט, עס איז א גרויסע פלאנטער, און מען דארף מאכן אביסל סדר דא. so די אמת איז אז מלוכה איז א complicated ביזנעס. ס'איז complicated, ס'האט ריזיגע מעלות, ס'האט ריזיגע חסרונות. און לכאורה דאס איז די פראבלעם דא מיט די back and forth. מצד אחד דארף מען עס האבן, מצד אחד ס' create א host פון נייע problems, און למשל, יא למשל, ספר שופטים ענדיגט זיך, ספר שופטים שטייט פיר מאל סוף סוף תקופת סוף ספר שופטים, און סוף ספר שופטים ענדיגט זיך מיט אפאר זייער traumatic מעשות, ערשט שופטים גייט דורך די גאנצע תקופת השופטים, וואס איז געשען, און נאכדעם ענדיגט עס מיט צוויי מעשות, דריי מעשות, און די מעשות ווערט דערמאנט בתוכם פיר מאל דער פסוק, די idea אז די גאנצע זאך האט נאר געקענט געשען פילגש בגבעה און פסל מיכה האבן נאר געקענט געשען וועגן ס'איז נישט געווען קיין מלך. ספר שופטים ענדיגט זיך מיט די פסוק און ס'איז א פרשה פאר זיך און עס איז נישט דו קענסט דארפסט זיין בלינד נישט צו זען אז ספר די לעצטע פסוק אין ספר שופטים איז די הקדמה צו ספר שמואל. די לעצטע פסוק אין ספר שופטים איז בימים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. דאס שטייט נאך א civil war וואס איז געווען אין כלל ישראל וואס איז געשטארבן געוואלד מיט אידן, ס'איז געווען רשעות וואס איז געווען דארט. עבודה זרה, גילוי עריות און שפיכות דמים, דורכאויס די צוויי מעשות, פסל מיכה איז געווען עבודה זרה, און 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 פילגש בגבעה איז גילוי עריות מיט שפיכות דמים. ס'איז געווען אלע שלש עבירות חמורות, און פשטות ווי די נביא שטעלט עס אוועק איז געווען א result פון א lack פון leadership, ס'איז נישט געווען קיין מלך. יעצט בעצם כלל ישראל אן א מלך איז א ריזיג איז א קאטאסטראפע, אזוי שטייט אין די מעשה, ס'איז א קאטאסטראפע. וואס איז די קאטאסטראפע? די קאטאסטראפע איז ווייל א שופט איז א איז שטעל דיך פאר כלל ישראל וואוינט אין ארץ ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו יעדער טוט זיך זיין ביזנעס יעצט ס'איז נישט דא קיין central leadership אויב ס'איז נישט דא קיין central leadership מיינט עי the buck stops nowhere לית דין ולית דיין יעדער קען טון וואס ער וויל right ווייל דו ביסט נישט ס'איז נישט דא קיין central government וואס שטעלט אוועק rules איז יעדער איינער האט זיך זיין סיסטעם ביי אים אינדערהיים ס'איז נישט דא קיין stability, ס'איז נישט דא קיין central leadership, נישט דא קיין law and order, און בעצם מצד אידישקייט אויך, נישט דא קיינער וואס קען enforce ן אידישקייט, וועגן דעם מצד די אייבערשטער'ס vision פארוואס ער וויל כלל ישראל זאל טון אין ארץ ישראל, ס'איז נישט דא קיינער וואס העלפט אים דא ארויס, ווען ס'איז דא א מלוכה קען איך מאכן א בית המקדש, די גמרא זאגט אז לא נבחרה עד שלא נבחרה ירושלים האט מען געקענט ברענגען א במה איבעראל, עד שלא נבחרה בית דוד האט מען געקענט ברענגען דאס איבעראל, ס'איז געבינדן ביידע אינאיינעם, right? דוד המלך איז געווען דער וואס האט בוחר געווען ירושלים, ווייל ביז ס'איז דא א stable central leadership מצד מלוכה איז נישט שייך צו מאכן א central בית המקדש, ס'איז נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט מאכן א central פלאץ ווי דער אייבערשטער רוהט און עס קומט אראפ השראת השכינה אויב ס'איז נישט דא קיין institution, א legal civil institution וואס enforce ט אז דאס איז די בית המקדש, right? ווייל דא ווייל אויב ס'איז דא א שופט וואס מאכט זיך זיין בית המקדש דארט ביי אים אינדערהיים, גארנישט שטארט נישט די נעקסטע שופט פון מאכן א בית המקדש ביי אים אינדערהיים, צו אנדערע גאט. אזוי ווי פסל מיכה האט טאקע געשען, אזוי ווי די פסוק איז מדגיש אז פסל מיכה האט נאר געקענט געשען, פסל מיכה איז basically געווען איינער געמאכט א איינער האט געמאכט א בית המקדש ביי אים אינדערהיים און מענטשן זענען געקומען דארט געווען עבודה זרה איז געווען געפערליכע זאכן, אבער עס איז געווען א לוי געווארן א כהן און שבט דן, ס'איז געווען א גאנצע mess, און דארט אין יענע מעשה שטייט צוויי מאל אז ס'האט נאר געקענט געשען וועגן וועגן עס איז נישט געווען, ניין דאס איז אין פילגש בגבעה, ויהי איש מהר אפרים, ער געהייסן מיכה, און ער האט זיך געהאט עפעס א פסל, ער האט געהאט געלט, און וואס שטייט דארט? געמאכט א פסל, און ער האט געמאכט זיינע קינדער כהנים, ואיש מיכה האט געמאכט א בית אלהים, און ער האט געהאט תרפים דארט, און זיי זענען געווען כהנים, בימים ההם אין מלך בישראל איש ישר בעיניו יעשה, האקט אריין אינמיטן די מעשה. right? וואס וויל ער דא אינמיטן די מעשה? ער קען נישט בלייבן, ער קען נישט stop ן, וואס וויל ער דא זאגן? ער וויל דא זאגן עפן אויף דיינע אויגן, דאס איז א פראבלעם. ס'איז ווייל ס'איז נישט געווען קיין leadership אדער ס'איז געווען קיין centralized leadership? נישט געווען קיין central leadership, ניין local leadership איז געווען. וואס? central משכן, central משכן האט גארנישט געמיינט, ווייל ס'איז נישט געווען קיין leadership דארט, ס'איז געווען עלי הכהן, אבער איז נישט געווען דער רבי פון גאנץ כלל ישראל. בסדר, האסט געקענט קומען צו די משכן. ס'איז געווען, יא, אבער ס'איז דא א חילוק, א שופט, א שופט וואס טוישט זיך יעדע מאל ער שטארבט, און יעצט איז דער שופט דא געשטארבן, איך ווייס נישט אויב א איד אין דאן האט געוואוסט אז עלי הכהן exist אפילו, איז נישט געווען, ערשט חזל זאגן טאקע קען נישט קומען עולה רגל זיין, ס'איז נישט, אויב ס'איז נישט דא, וואס? גערעכט, אבער קיינער איז נישט געקומען, right? יעצט די fact אז קיינער, ווען ס'איז דא א מלך, די contrast דאס איז די תקופה פון שלמה המלך, אדער תקופה פון יאשיהו, וואס דעמאלטס מ'איז עולה רגל גאנץ כלל ישראל מדן ועד באר שבע קומט עולה רגל זיין, און איינער איז מקריב בבמה האט יאשיהו די power אים צו הרג'נען, און ער זאגט אז מ'דארף דא קומען דינען די אייבערשטער און אויב מ'קומט דא קען איך ליינען א ספר תורה איך קען דיך זאגן וואס מ'דארף טון, און איך קען enforce ן דאס, איז סיי מצד civil כלל ישראל זיין א פאלק, וואס דאס איז בעצם פילגש בגבעה, פילגש בגבעה איז די בין אדם לחבירו מעשה. ס'איז געווען, איך וויל נישט אריין אין די details פון די מעשה, איך וויל נישט spoil ן מיט לערנען שופטים, אבער עס איז געווען א געפערליכע געפערליכע מעשה, וואס מען האט, וואס וואס א מיידל איז גע rape ט געווארן און און מען האט איר און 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 די מאן האט מען גע butcher ט, געהארגעט, gruesome gruesome, ממש אזוי ווי סדום, די וואך איז סדום, right? די וואך איז סדום. די פסוק אין פילגש בגבעה איז א איז א א complete, ס'איז א פאזל מיט סדום. די פסוקים נוצן די זעלבע ווערטער, ס'איז ממש סדום two point o, דאס וויל די תורה דיך זאגן, דאס געשעט אלס א result ווען ס'איז נישטא קיין קעניג. אזוי זאגט אזוי זאגט די נביא. יעצט מצד, דאס איז מצד אחד, דאס איז מצד אחד סיי מצד אידישקייט, מצד דאס אז דו דארפסט א בית המקדש, דו דארפסט אזוי ווי אזוי ווי איך האב פריער געזאגט אז למנות למלך לבנות בית הבחירה גייען צוזאמען, די צוויי מצוות קומען צוזאמען, ווייל אן א מלך איז נישטא קיין בית הבחירה. און און דאס איז בעצם די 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 יעצט נישט נאר דעם, כלל ישראל אן א מלך identify ט זיך נישט, דאס איז די וויכטיגסטע point, א מלך בעצם איז א איז איין מענטש, דער רמב ם רופט עס און ער paraphrase ט די פריערדיגע פילאזאפן, א מלך איז ליבו לב כל העם, א מלך איז די הארץ פון די פאלק, דאס מיינט עס איז דא איין פלאץ ווי אלעס קומט אן. ס'איז איין intersection ווי יעדער יעדער איינער איז גרייט צו שטארבן פאר דער קעניג, צו fight ן פאר דער קעניג, צו צו דאס ער גיבט ער גיבט אן identity פאר די גאנצע פאלק, און ווען דאס lack ט איז יעדער איז איז די פאלק איז מפוזר און מפורד. so כלל ישראל as of now, יעצט שמואל גראדע איז שוין א step אין די אנדערע direction ווייל שמואל האט דאס געטון אלס א private נישט א private citizen אלס א leader, שמואל איז בעצם א קוואזי מלך בעצם. שמואל איז ערגעץ אינדערמיטן. אבער די רוב שופטים אזוי ווי יפתח און שמשון און עתניאל בן קנז און עלי הכהן זענען local leaders וואס זענען געשען אלס א result פון א פראבלעם, מען האט זיי appointed leadership זאלן קומען fight ן און finished. דאס איז די מצב פון תקופת השופטים, דאס איז די חסרון, meaning פון lacking א קעניג. יעצט, ווען דו גייסט האבן א קעניג, גייסטו האבן, גייסט נישט האבן די חסרונות, גייסט האבן central leadership, ס'גייט זיין law and order, ס'גייט זיין, ער וועט קענען, די גאנצע עולם וועט דינען די אייבערשטער אלץ פיין און וואויל, ער קען אויך נישט. meaning ער קען נוצן די platform וואס ער האט, ווי מנשה האט געטון, פאר עבודה זרה און פאר רציחה און צו create ן א culture אזוי ווי אחאב און introduce ן די בעל, און ס'איז בעצם ס'איז א פראבלעם, ווייל ביסט גערעכט, מצד אחד קען עס מורא'דיג שטארק העלפן, מצד שני ס'קען create ן נייע problems וואס די damage קען נישט געשען, ווייל אפילו אין תקופת השופטים ווען ס'איז דא א פסל מיכה, גאנץ כלל ישראל ווייסט נאכנישט אז פסל מיכה exist, ס'איז דא דארט אפאר שטעט ארום ווייסן פסל מיכה exist און זיי זאלן קומען דינען די עבודה זרה, ווען די קעניג דינט עבודה זרה איז גאנץ כלל ישראל דינט עבודה זרה, איז monarchy, און דאס איז איין. problem number two איז א שופט, א גרויסע מעלה פון א שופט איז אז לטוב או למוטב ס'איז נאר איין דור, אויב איז א גוטע אויב איז ער א גוטע שופט איז בעצם מיינט עס גארנישט וועגן זיינע קינדער, און you're not stuck with his kids. ווען דו נעמסט איינעם די גרעסטע צדיק אין די וועלט, און דו נעמסט אים און דו נעמסט זיין שושלת, דו בעטסט פאר corruption. איך האב אפילו נישט קיין רחמנות ווען ס'געשעט. ווייל דו ווייסט בידיעה תחילה, די גרעסטע צדיק אין די וועלט, ס'איז נישט קיין נישט נאר ס'איז נישט קיין insurance policy, ס'איז inevitable. ווייל למעשה מענטשן וואס וואקסן אויף אין א חצר המלוכה זענען spoiled, זיי זענען entitled, זיי זענען corrupt, אזוי איז די מציאות. זיי גלייבן, זיי וואקסן אויף מיט power, absolute power איז דא א גרויסע אלטע יסוד, absolute power corrupts absolutely, יא? און ס'איז א אלטע, ס'איז א אלטע יסוד וואס כמעט never failed, און דאס איז די מציאות. so ווען דו גייסט האבן דוד המלך, בחיר השם, דו גייסט אים האבן אלס דיין קעניג, דו ווייסט וואס גייט דא געשען. קיינער נישט surprised די מנשה און אנדערע מלכי יהודה וואס זיי זענען געווארן, קיינער נישט געהאט א קשיא ווי קען זיין דוד המלך און ווי קען זיין א מתן, ס'איז פשוט יעדער ווייסט. אזוי גייט עס, דארפסט נישט קוקן ווייטער ווי עלי און שמואל, און אפילו משה רבינו וואס זיינע קינדער, משה רבינו'ס קינדער האבן נישט איבערגענומען. די מציאות הדברים איז אז אזוי ארבעט עס. so דאס איז די דילעמא. יעצט, כלל ישראל איז דא אנגעקומען, יעצט איז אזוי, יעצט איז א גרויסע מחלוקת ראשונים וואס די פראבלעם דא איז, וואס bother סטו פאר די אייבערשטער, וואס bother סטו פאר שמואל. רשי זאגט אז די פראבלעם איז ווייל זיי האבן געזאגט ככל הגוים, איז דא אזא דעה אין די גמרא. זיי האבן געזאגט ככל הגוים, אונז וויל מיר א קעניג ווי אלע גוים. די קשיא אויף דאס איז, אז אזוי זאגט די תורה. זיי האבן paraphrased די חומש, זיי האבן plain אנגעקומען מיט א חומש, זיי האבן געזאגט, ס'שטייט אין די חומש, נאך, זיי basically האבן געקע, ווי אזוי, ווען האט ער זיין מחיוב אונז צו געבן א קעניג, אויב מ'וועט נאכזאגן די חומש, אויב מ'וועט ארויסנעמען א חומש, זיי האבן נאכגעזאגט די חומש. ווארום אויב זיי וועלן זאגן, תלנו ימיך, זיי זאגן איבער די זעלבע ווערטער פון די חומש, ככל הגוים, ס'איז זייער שווער צו זאגן ככל הגוים איז די פראבלעם. יעצט. בעצם, ס'איז דא, ס'איז דא ראשונים, ס'איז דא אזא דעה אין די גמרא, איז דא גאון, און רבי סעדי' גאון לערנט אזוי, דער אבן עזרא אין חומש לערנט אזוי, אברבנאל האט א ריזיגע אריכות מוכיח צו זיין אזוי, אז ס'איז נישט קיין מצוה. די תורה אין פרשת אין פרשת שופטים רעדט נישט פון א מצוה, ס'איז א רשות. דאס מיינט די תורה recommend ט עס נישט, ס' bother ט פאר די תורה. עושי מעשי, for whatever reason עושי מעשי, די תורה וויל נישט זאלסט מאכן א קעניג, אבער אויב דו ווילסט, כ'וועל דיך לאזן. און און ס'איז א אלטע יסוד, אונז האבן שוין געשמועסט דערפון אז נישט יעדע זאך וואס שטייט אין די תורה מיינט אז די תורה vouch ט פאר דעם morally. נישט יעדע זאך אזוי ווי יפת תואר. יפת תואר איז עפעס וואס די תורה לאזט, האסט אים געצווינגען. meaning די תורה זאגט, הער מיך אויס, איך ווייס ס'גייט געשען, אויב איך גיי דיך לאזן האב איך די benefit פון עס regulate ן. אויב גיי איך נישט לאזן קען איך עס נישט regulate ן אויך נישט. right? so די תורה וויל נישט א מענטש זאל טון א יפת תואר, ס'איז א געמיינע נידעריגע זאך. לא דברה תורה אלא כנגד היצר הרע. זאגט ער כנגד די יצר הרע, זאגט די גמרא, מוטב אז איך זאל זיין דער וואס שרייבט די laws ווי דו זאלסט זיין דער, און ממילא, יעצט ס'מיינט, ס'מיינט נישט וועגן איך האב עס געזען איז דאך נישט א גוטע זאך. איז איז אזוי לערנען געוויסע, אזוי איז דא איין דעה אין די גמרא, אזוי לערנען געוויסע ראשונים, אז אין הכי נמי פרשת שופטים איז נישט קיין מצוה, ס'איז נישט קיין מצוה צו מאכן א קעניג, אויב כלל ישראל וועט אנקומען צו א מצב ווי זיי ווילן נישט לעבן מיט די אייבערשטער אלס זייער קעניג, איז דעמאלטס קענען זיי טאקע טון, קענען זיי מאכן א קעניג. יעצט לאמיר פארשטיין וואס דאס מיינט די אייבערשטער זיין א קעניג, ווייל דאס איז בעצם די crux of it. וואס ס'מיינט איז, און אזוי וועט מען פארשטיין אויך פארוואס שמואל האט זיך גענומען דא personally. אין ספר שופטים איז דא א הקדמה, ס'איז דא א הקדמה פון ספר שופטים, און אין די הקדמה שטייט אזוי, אין אין די ספר שטייט אז אז די pattern וויאזוי כלל ישראל איז געווען אין תקופת השופטים, דאס איז די 300 יאר פאר אונזער מעשה, איז געווען עס איז נישט געווען קיין קעניג, right? איז וואס איז געשען? כלל ישראל, אויך קען זיין אלס result ס'איז נישט געווען קיין קעניג, כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה galore. ווייל אזוי טוען די גוים, יעדער ווערט נאכגעשלעפט נאך די סביבה, ס'איז כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה. יעצט, וואס איז געשען? די אייבערשטער איז, די אייבערשטער זעט אז כלל ישראל דינט עבודה זרה, איז די אייבערשטער גיבט א קיצל, יא, ער ברענגט עפעס א קעניג, עפעס א נחש העמוני, אדער נאך עפעס א עפעס א עגלון, עגלון מלך מואב, און ער קומט מאכן צרות פאר כלל ישראל. יעצט וואס געשעט ווען ער קומט מאכן צרות פאר כלל ישראל? כלל ישראל טוט תשובה. כלל ישראל כאפט, אה, פארוואס געשעט? פארוואס פארוואס איז דא צרות? אה, ווייל אונז טוען נישט וואס מ'דארף טון. גאנץ כלל ישראל טוט תשובה, און כלל ישראל טוט תשובה, שיקט די אייבערשטער א שופט, דער שופט העלפט כלל ישראל פאר בערך צוואנציג דרייסיג פערציג יאר, אן average, און ווילאנג דער שופט לעבט דינט כלל ישראל די אייבערשטער, און ס'איז גוט, ס'פיין ס'וואויל, דער שופט שטארבט, כלל ישראל דינט נאכאמאל עבודה זרה, כלל ישראל דינט עבודה זרה, עוד חו די גאנצע pattern נאכאמאל פאר 300 יאר, דאס איז די pattern. בעצם די pattern איז וואס די אייבערשטער רופט אן אז אז עושי מואב, דהיינו דאס איז דאס איז א וועג ווי די אייבערשטער פירט די וועלט, ווען זיי זאגן אז זיי זעען אז שמואל איז אלט געווארן, זיי האבן נישט קיין פראבלעם מיט שמואל, יא? זיי האבן נישט קיין פראבלעם מיט שמואל, שמואל איז מורא'דיג, שמואל האט זיי געהאלפן, שמואל האט זיי מחזיר בתשובה געווען, זיי האבן נישט קיין פראבלעם מיט שמואל בעצם, אבער זיי קומען צו שמואל, זיי זאגן דו ווערסט אלט, איז דיינע קינדער, נישט דאס איז די כיוון, איז יעצט, איז בעצם וואס וואלטן זיי געדארפט בעטן? שטעל אוועק א נביא, א שופט, זאל אונז ווייטער פירן אזוי ווי דו האסט אונז געפירט. וואס דאס מיינט, אז מען, ווי אזוי האט שמואל געפירט? מען האט געזען אין לעצטע פרק, פרק ז', ס'איז געווען א מלחמה, שמואל האט געמאכט א גרויסע יום תפילה, און ס'איז געווען תשובה, און כלל ישראל האט געדינט די אייבערשטער, ס'איז געווען מורא'דיג. דאס מיינט אז בעצם די אייבערשטער דורך דעם וואס די אייבערשטער נוצט די שונאי ישראל, די אייבערשטער נוצט די גוים צו האלטן קאנטראל פון כלל ישראל. דאס איז געווען די הנהגה פון די אייבערשטער. עס איז דא, עס איז געווען איינער פון די שופטים וואס האט געהייסן גדעון, און גדעון איז געווען א מורא'דיגער שופט, און כלל ישראל איז געקומען צו אים, זיי האבן אים געבעטן, אפשר געסטו אונז דיין זון זאל ווערן א קעניג פון אונז. איז גדעון האט געזאגט, וואס ווילסטו פון מיך, השם אלקיכם מלככם, דער אייבערשטער איז דער קעניג. דאס איז די מהלך פון תקופת השופטים. וואס דארף, וואס זוכסטו דא אוועקצולויפן פון? וואס איז דיין פראבלעם? דו זוכסט דא אוועקלויפן פון עפעס א פראבלעם, וואס וואס לויפסטו אוועק פון? איז ווען ווען זיי ווילן, ווען זיי ווילן political leadership, ווען זיי זאגן תנו לנו מלך ישפטנו ככל הגוים, זיי זענען בעצם געקומען עס אננעמען מצד די civil leadership. זיי ווילן די civil leadership פון א קעניג. און און וועגן דאס איז וואס זיי זענען ביי די גוים. און דאס לכאורה, יעצט שמואל האט עס אנגעקוקט ווי עושי מעשה, meaning זיי זענען ממאס אין די מהלך פון א נביא. זיי, ס'איז נישט עושי קען זיין per se, איך ווייס נישט די נקודה איז דא שמואל, די נקודה איז דא מיין, די מהלך פון א נביא וואס ער איז שופט כלל ישראל נישט דורך politics נאר דורך דבר השם, איז דאס בעצם איז כלל ישראל מואס, איז די אייבערשטער זאגט בסדר נישט קיין סיבה דו זאלסט זיין באליידיגט, ס'איז סיבה איך זאל זיין באליידיגט. ס'נישט, זיי האבן זיך נישט אפגערעדט וועגן דיך, יעצט שמואל טראכט לכאורה אז אז ער, כ'ווייס נישט צו ער האט די פראבלעם אבער זיינע קינדער, איז קען זיין ס'האט אביסל שייכות מיט דעם אז זיינע קינדער, ס' bother ט אים דא זיין קינדער, קען זיין ער האט געהאלטן זיינע קינדער זענען נישט אזוי שלעכט, ער האט קלאר געהאלטן זיינע קינדער זענען נישט אזוי שלעכט, און זעט מען שפעטער אויך, ער האט געהאלטן זיינע קינדער זענען נישט אזוי שלעכט, איז אבער overall לכאורה וואס זעט דא אויס איז אז כלל ישראל פילט אז זיי זענען ביי א intersection ווי זיי ווילן ווערן איין פאלק, זיי ווילן, זיי דארפן די unity, זיי דארפן די די דאס וואס שמואל האט, שמואל האט בעצם אנגעהויבן עפעס און מען קען שוין נישט צוריק דרייען, און דאס איז זייער פראבלעם, און זיי האבן א point, זיי קומען דא אן און זיי טענה'ן אז דו האסט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, ביז דיך איז נישט געווען קיין פראבלעם, נישט געווען קיין צורך פאר בעצם א מענטש ווי שמואל, א מלך מיין איך צו זאגן, ווייל כלל ישראל האט געלעבט מיט, קיינער איז נישט געקומען צו יפתח מיט די קשיא, מיט די מיט די מיט די בקשה, פארוואס? ווייל ס'איז געווען לא לעניין, יפתח האט נישט represented כלל ישראל, שמואל האט represented כל בית ישראל, אזוי שטייט אז שמואל האט צוזאמגערופן אין מצפה, וועם האט ער צוזאם, ס'איז א מורא'דיגע לשון דארט ווייל ס'שטייט נישט די לשון ויאמר שמואל אל כל בית ישראל, נישט דא אזא לשון פון ספר יהושע ביז שמואל, אין די תורה איז דא די לשון פון יהושע ביז דא איז נישט דא די לשון כל בית ישראל, כל בית ישראל איז איז א חידוש פון שמואל, שמואל האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, יעצט האסטו created א פראבלעם, ווייל יעצט דארף איך, מען דארף דא institution זאל דאס ווייטער נעמען, יעצט לכאורה וואס באדערט פאר שמואל איז, זאל ער זיין א נביא, פארוואס האסטו מיך נישט געבעטן פאר א נביא, פארוואס דארפסטו האבן א קעניג וואס קען זיין corrupt און ער גייט עס איבערגעבן פאר זיינע קינדער וואס זאלן זיין נאך מער corrupt, און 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 ס'איז סתם ס'איז א פרייע leadership, וואס דארפסטו דאס האבן? און און דאס טענה'ט די אייבערשטער אין הכי נמי, זיי האבן טאקע מואס געווען, זיי ווילן זיך protect ן פון די אייבערשטער פירן די וועלט, זיי ווילן נישט די אייבערשטער זאל ווייטער פירן די וועלט, meaning זייער פריוואטע לעבן, זיי ווילן זיין secure, זיי ווילן ככל הגוים זאלן האבן א army, די army וועט זיי defend ן, און אויב די army וועט זיי defend ן זאל האבן א leadership מיט א קעניג מיט א דאס, זאלן זיי לעבן א רואיגע לעבן. איז איז די פראבלעם איז אויב אויב אין ספר דברים איז דאס א מצוה צו מאכן א קעניג, איז איז ווייטער אונז האבן נישט עכט פארענטפערט וואס איז דא געשען דא אז די אייבערשטער האט טענות. איז ס'קען זיין אזוי שטייט אין גמרא אויכעט און אזוי לערנען אסאך ראשונים, אזוי לערנט דער רמב ם, דער רמב ם זאגט וואס די אויב ס'איז א מצוה וואס איז די פראבלעם, און דער רמב ם זאגט די attitude איז געווען די פראבלעם. בעצם די בקשה איז א ריכטיגע בקשה. אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער אלע מעלות פארוואס א מלך בעצם טוט אויף און דו טראכסט אריין די vision וואס די אייבערשטער האט וויאזוי כלל ישראל דינט דינט די אייבערשטער אין ארץ ישראל, ס'קומט מיט א בית המקדש, ס'קומט מיט א קעניג, וואס איז בעצם געטראכט די זעלבע זאך ווי אין די בית המקדש, די בית המקדש איז א מורא'דיגע מעלה ווי יעדער קען ברענגען א קרבן אין זיין backyard, ס'איז א מורא'דיגע מעלה, באמת א מעלה, ס'איז נישט קיין, שטעל דיך פאר יעדער קען ברענגען א קרבן א במה, יעדער האט א גוטע געפיל, ער שטייט אויף ער פילט גוט, ער פילט גוט, ער זעט זיינע קינדער, breakfast צופרי, האט נחת, די ווייב איז אים גוט, די פרנסה, געלט, ער וויל ארויס לויפן פון דערהיים, שעכטן א קרבן תודה, right? ער וויל געבן א שכוח פאר די אייבערשטער. ער קען עס נישט טון, ער דארף גיין זיך קריכן א 3 חדשים, 3 חדשים ער גייט עס נישט טון, right? סאו ס'איז בעצם ס'איז א חסרון, איינער וואס וויל תשובה טון, ער וויל ברענגען א אשם, אויכעט, שטעל דיך פאר ער קען ברענגען אויף א במה. וואס איז די flip side? די flip side איז אז ס'וועט זיין א במה, דו וועסט טון דאס ביי א במה, דו וועסט טון יענץ, ס'וועט אוועקפאלן, ס'וועט נישט טויגן, מצד אחד ס'קען טאקע ברענגען מורא'דיגע spontaneous אהבת השם און קרבת השם און דאס, ס'קען אויך ברענגען corruption, ס'קען ברענגען אז כלל ישראל דינען עבודה זרה אויף זייערע במות, זאלן דינען די אייבערשטע קרום, זאלן מקריב זיין מענטשן אויף זייערע במות, ווער ווייסט, meaning, ס'איז אלעס זאכן וואס זענען געשען, ס'איז נישט theories, right? ס'איז זאכן וואס זענען געשען, איז ממילא די מלך איז די זעלבע זאך, כלל ישראל איז דא מעלות און יעדער איש על מחנהו ואיש על דגלו, יעדער זאל טון זיין זאך, יעדער זאל זיך זאגן זיין שופט, און יעדער יעדער איינער זאל זיין, זאל זיין א democracy, זאל זיין מורא'דיג, ס'איז דא מעלה אין דעם. די חסרון איז נאר אז ס'גייט אוועקפאלן, די מעלה האלט זיך נישט. און ממילא בעצם מ'דארף א בית המקדש, די vision ווי די אייבערשטער איז, ווי אז אז ויבקשו את ה' אלקיהם ואת דוד מלכם, אז ס'איז דא, אז די וועג ווי אזוי מ'קומט צו צו דעם איז, אז ס'איז דא א בית המקדש, ס'איז דא א מלך, און דער מלך איז איז אזוי ווי דוד המלך אדער שלמה, וואס זיי ברענגן צוזאם כלל ישראל זאלן דינען די אייבערשטער, און דאס, אזוי זעט אויס כלל ישראל ווי ס'וואלט געדארפט אויסזען. און דאס איז וואס די אייבערשטער וואלט געוואלט אז כלל ישראל זאל זאגן. די פראבלעם איז כלל ישראל איז אנגעקומען דערצו פון די wrong angle. כלל ישראל איז אנגעקומען דערצו פון א completely civil political agenda, און די civil political agenda נישט נאר איז נישט helpful, נאר ס'איז א אפענע שפיי אין פנים פאר אלעס וואס שמואל הנביא האט געטון אין זיין לעבן. שמואל הנביא האט פרובירט צו ברענגען כלל ישראל צו א צו צוזאמברענגען אלס א פאלק, מיט זייער identity זאל זיין דאס אזוי ווי ביי מצפה, אז זיי האבן זיך צוזאמגעקומען און זיי האבן געוויינט און זיי האבן געפאסט און זיי האבן תשובה געטון און זיי האבן געוואנען מלחמות, ס'האט געהאט results אויף די battlefield, ס'האט געהאט results אין אלעס און שמואל האט געהאפט סוף כל סוף ער האט מצליח געווען, ער איז געווען דער וואס האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, ער האט געברענגט כלל ישראל צו די next level אז זיי קענען לעבן מיט די אייבערשטער'ס מלוכה מיט א נביא, און די אייבערשטער זאגט, די אלעס וואס דו האסט געמיינט האסטו אויפגעטון, די איך מאך דאס מיט מיט זיי, זיי שפייען דיך אין פנים, ס'איז גארנישט, ס'איז terrible, און דאס וועגן דעם שמואל פילט ווי א failure, און די אייבערשטער זאגט, בסדר, ככה זה. איז פשטות די מהלך דא איז אז א קעניג דארף מען האבן, א קעניג איז א גוטע זאך, א ריכטיגע זאך, און א קעניג איז וואס מען דארף האבן, נאר די די מהלך, די די צוגאנג וואס כלל ישראל איז צוגעגאנגען דערצו, איז געקומען סיי נישט פון די ריכטיגע פלאץ, און נישט געזאגט אויף א ריכטיגע אופן. דאס איז לכאורה די דאס. אויב איינער וויל מער א קלארקייט אין די סוגיא, איז כדאי צו קוקן אין אברבנאל אין פרשת שופטים אדער דא, און אין דרשות הר"ן, דרשה י"א דא א לאנגע דרשה אויף דעם, טוהן גוט אדורך די סוגיא פון די סוגיא. לאמיר ענדיגן די פרק. איז כלל ישראל קומט צו שמואל און זיי בעטן אים, איז זאגט אים די אייבערשטער טוה אלץ וואס זיי האבן געזאגט. ויאמר, פיין, שמואל לכאורה האט געהאלטן. אז מיט דעם, מיט די דרשה וואס ער גייט זיי יעצט געבן, גייט זיי, גייט ער זיי אפרעדן פון פון וועלן בעטן א מלך, דאס איז לכאורה, די אייבערשטער זאגט אויב זיי זענען מסכים צו די משפט המלוכה, קענען זיי האבן א מלך. איז יעצט שמואל לכאורה paint עס מיט די most, מיט די bleakest, ערגסטע picture אין די וועלט, און לכאורה אונטער די גאנצע דרשה וואס שמואל גיבט, ליגט אונטער דעם, כ'ווייס נישט מ'קען זאגן די ווייטאג, אבער די נקודה פון דעם אז דו ווילסט נישט מיינע קינדער ווייל מיינע קינדער זענען אויסנוצערס, שמואל האלט אז זיינע קינדער זענען קנאפע אויסנוצערס, דאס איז איין זאך וואס מ'זעט קלאר שפעטער, אבער לאמיר זאגן ווי ענק זאגן אז מיינע קינדער נעמען שוחד זענען corrupt, נו, דאס איז די פראבלעם, הער וואס דער קעניג גייט טון, זה יהיה משפט המלך. focus אויף די לעצטע ווערטער פון די פסוק. ס'איז דא די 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 כם, די ענקערע, די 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 לשון רבים וואס דאס refer ט צו ענק, און צו די ו' וואס refer ט צו די מלך. און דאס איז בעצם די גאנצע שמועס דא. ער גייט ענק נוצן פאר זיך. דאס איז די דאס איז די דאס. פיין. ויאמר זה יהיה משפט המלך אשר ימלך עליכם. את בניכם יקח ושם לו במרכבתו ובפרשיו. ער גייט נעמען דיינע קינדער און זיי גייען דארפן לויפן אין זיינע chariots, זיי ורצו לפני מרכבתו, און זיי גייען לויפן אין front פון זיין פון זיין וואגן, און זיי גייען זיין זיינע עבדים, זאלן זאלן זיין part פון זיין motorcade, ולשים לו שרי אלפים ושרי חמישים, אז ער זאל מאכן generals אין זיין army, ולחרוש חרישו, און זיי זאלן פלאוען זיין פריוואטע פעלדער, ולקצור קצירו, און זאל שניידן זיינע פעלדער, ולעשות כלי מלחמתו וכלי רכבו, און מאכן ammo מיט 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 chariots, ואת בני בנותיכם, דאס איז די זון, בנותיכם, ענקערע טעכטער, יקח, יא די יקח מיינט בכפייה, יא דיינע זין וועט ער נעמען בכפייה, זיי וועט ער מאכן אלס generals, ער זאל slave ן אין אין זיינע פעלדער, אין אין זיינע פריוואטע פעלדער, יא עס האט גארנישט צו טון מיט די מלחמה, די מלחמה איז עס רעדן, פיין איז חשוב א מלחמה, אין זיינע פריוואטע פעלדער, איז ער וועט נעמען דאס פיין, בנותיכם יקח, ער וועט נעמען דיינע טעכטער לרקחות, צו זאלן זאלן מאכן perfumes מיט spices פאר זיין אדער פאר זיין kitchen אדער פאר זיינע ווייבער'ס perfumes, ולטבחות ולאופות און בעקערס און קעכערס, ואת שדותיכם ואת כרמיכם און ענקער פריוואטע vineyards און ענקערע פעלדער וזיתיכם און ענקערע אליוו ביימער הטובים די בעסטע יקח, אויף יעדע זאך דא, דיינע זין וועט ער נעמען, דיינע טעכטער וועט ער נעמען, דיינע פעלדער גייט ער נעמען און אלעס נעמט ער אן פרעגן, right? ער גייט נעמען בכח. און וואס יקח ונתן לעבדיו, און ער האט געגעבן פאר זיינע עבדים, וזרעיכם וכרמיכם יעשור, און אלעס, און וואס איז איבערגעבליבן ביי ענק פון ענקערע זרעים, פון אלעס וואס איז געוואקסן אין ענקערע פעלדער און ענקערע וויינגערטנער, וועט ער נעמען א צענטל, חוץ פון דאס וואס ער האט גענומען ענקערע בעסטע פעלדער. פשט אזוי, ער גייט אנקומען, ער גייט נעמען דיינע בעסטע פעלדער, יא, ער גייט survey ען דיין property, ער גייט נעמען דיין בעסטע פעלדער, איז די, און פיין, איז דיין top בעצם 20 פראצענט וואס פון דעם מאכסטו די מערסטע געלט האט ער גענומען. יעצט פון די איבעריגע 80 פראצענט נעמט ער ווידער 10 פראצענט. ונתן לשריתו ולעבדיו, און ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיינע חברה זאלן עס קאנטראלן פאר אים, און זאלן עס זאלן care נעמען דערפון. ואת עבדיכם, נישט נאר דיין זון מיט דיין טעכטער מיט דיינע פעלדער, עבדיכם ושפחותיכם ואת בחוריכם הטובים, ואת חמוריכם, דיינע, דיינע, דיין עבדים, דיינע שפחות, בחוריכם, וואס איז בחוריכם הטובים? וואס זאגט רשי? וואס שטייט? נישט דא קיין רשי. איז יא, איך ווייס נישט אויב איך ווייס וואס דאס מיינט. כאילו וואס איז עבדים, וואס איז משרתים. ואת חמוריכם יקח, עט ער נעמען, וואס איז שטייט דארט טאקע וואס רוב וואס זאגט דארט? מצודות, קיינער זאגט גארנישט. פיין, ואת חמוריכם יקח, ועשו למלאכתו, זאלן טון זיין ארבעט. צאנכם יעשור, עט ווייטער ווידער נעמען 10% פון דיין צאן, ואתם תהיו לו לעבדים, און אלע פון ענק, ער האט אלעס גענומען פון ענק, און ווידער עט ער זיין עבדים, נו, וואס וועט זיין דעמאלטס? וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם, נו, מ'וועט שרייען, עס גיין, עס גיין דאווענען פאר די אייבערשטער, ולא יען השם אתכם ביום ההוא. פינישט, די וואס וועט זיין? דאס קומען און שרייען און זאגן פאר די אייבערשטער אוי רבונו של עולם וואס האב איך דא געטון, דער מלך האט מיך דא אלץ אוועק גענומען, דער אייבערשטער זאגן too bad, דאס האסטו געוואלט. און דאס איז געווען שמואל'ס בעסטע pitch וואס ער האט געקענט, זיין last attempt אפצורעדן כלל ישראל פון נעמען א קעניג. און דו זעסט די, זעסט די, די יקח, די יקח, די יקח, ער גייט נעמען, ער גייט אלעס נעמען, ער נעמט, און וואס ער נעמט נישט וועט ער מעשר'ן, און יעדע זאך, ער קען נעמען אזוי advantage פון יעדע זאך אין די וועלט. האסט א פראבלעם מיינע קינדער אז זיי נעמען אביסל שוחד? דאס איז way above and beyond anything you could imagine בכלל. דו גייסט זיין enslaved לעולם ועד פאר דעם מלך. נו, וואס זאגט כלל ישראל? וימאנו העם לשמוע בקול שמואל. ויאמרו לא כי אם מלך יהיה עלינו, אונז וויל מיר א מלך. והיינו גם אנחנו ככל הגוים, אונז וויל מיר זיין ככל הגוים, ושפטנו מלכנו, ויצא לפנינו ונלחם את מלחמותינו, ער וועט אונז judge ן civilly, ער וועט האבן א civil court, ער וועט אלעס דאס, און נישט נאר דעם, ער וועט לוחם זיין אונזער מלחמות. וישמע שמואל את כל דברי העם, שמואל האט גוט געהערט, וידברם באזני השם. איז בעצם שמואל האט פרובירט די בעסטע. ער האט, שמואל האלט אז ס'איז א טראגעדיע, ס'איז א קאטאסטראפע, ס'איז די ערגסטע זאך אין די וועלט זיי זאלן מאכן א מלך, און דאס גייט זיי אוועק, דאס גייט זיי אוועקנעמען בעצם, ס'קומט פון א פלאץ וואס זיי ווילן אוועקלויפן פון די אייבערשטער, און וואס ער זאגט פאר זיי איז דו פרובירסט אוועקצולויפן you're running into a much bigger problem, ווילאנג די אייבערשטער איז א מלך, די אייבערשטער נעמט דיך גארנישט, די אייבערשטער געבט דיך נאר, און דער מלך איז דא צו נעמען און צו נעמען און צו נעמען, that's it, און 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 ממילא גייסט גארנישט באקומען, דו האסט גארנישט דערפון, אבער כלל ישראל האלט נישט ביים הערן. ויאמר ה' אל שמואל שמע בקולם, והמלכת עליהם מלך, ויאמר שמואל אל אנשי ישראל לכו איש לעירו, גייטס אהיים, איך וועל שוין קעיר נעמען דערפון, שמואל גייט קעיר נעמען דערפון, און כלל ישראל זאל זאל יעדער איינער זאל ווייטער אהיים גיין, און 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 מ'וועט זען ווייטער וואס שמואל וועט טון ווייטער, און דאס איז די א ריזיגע turning point, די גרעסטע turning point, פון די גרעסטע turning points אין גאנץ תנך, אין די גאנצע history פון כלל ישראל, איז די פרק, ס'איז ממש די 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 גאנץ כלל ישראל נעמט א turn, און דאס גייט define ען וויאזוי כלל ישראל זעט אויס ביז היינט, און דאס איז אז כלל ישראל בעט א מלך, און זיי גייען באקומען א מלך, און און דאס האבן אונז פרובירט אביסל צו פארשטיין וואס די ideal איז, און וואס די בדיעבד איז, און ס'קען זיין אז די אז אז די גאנצע מעשה איז אפילו לכתחילה און נישט דאס bother ט פאר שמואל בכלל, און בעיקר bother ט פאר שמואל די די אדזשענדע, יא, בעצם קענסט דיך פארשטעלן זיי קומען בעטן אביסל אנדערש, איז עס again, איך ווייס נישט ווי אזוי אנדערש ס'וואלט געקענט זיין, ווייל ארעם די חסרונות פון א מלך גייט אייביג זיין, דאס איז אביסל שווער צו פארשטיין. אפילו זיי בעטן יא גוט, דאס איז די דילעמע דא, דאס מוטשענען זיך אלע ראשונים ואחרונים, אז אז די די מעלות איז דא ממה נפשך די חסרונות איז דא ממה נפשך, איז די גאנצע נקודה דא סך הכל די וועג ווי זיי האבן גערעדט, ס'איז אביסל שווער דאס צו פארשטיין, אבער על כל פנים, דאס פרוביר צו געבן אביסל קלארקייט, איך האף כ'האב געזאגט אלץ וואס כ'האב געוואלט זאגן, כ'ווייס כ'האב גערעדט לאנג, אבער דאס איז דאס. Why couldn't they have a שופט have the כח as a מלך and centralize everything through שופט without having the taking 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 situation? נישט פון דאס האט מען געוואלט, א קעניג איז נישט א שופט, א קעניג איז בעצם א זאך וואס גייט איבער מדור אחר דור פון טאטע צו זון, דאס איז די idea פון א monarchy. גערעכט, ס'פשט איז לכאורה נישט די קינדער האט זיי גע bother ט, דאס איז די ראיה, דאס איז די ראיה אז נישט דאס איז געווען די פראבלעם, שמואל'ס קינדער איז נישט געווען די פראבלעם דא, זיי האבן געוואלט א קעניג ווייל זיי האבן געפילט די צורך פון דעם, זיי האבן געפילט כלל ישראל איז ביי א crossroads, וואס? שמואל'ס קינדער זענען נישט קיין קעניג, שמואל'ס קינדער קומען פירן כלל ישראל מיט שמואל'ס מהלך, זיי זענען נישט דא אלס א קעניג, זיי זענען דא אלס א נביא, אלס א שופט, זיי זענען נישט דא אלס א קעניג.